Скъоладзауты хъарм хӕринаджы фарста алкӕддӕр у ахсджиаг. Ахуыры азы дыккаг хайы менюмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Уый ныййарджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ ног менюйы 10 позицийы сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ ныййарджытӕ афтӕмӕй бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕй иу. Сӕ балцы сӕйраг нысан хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнын. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Скъоладзауты фынг алыхуызон хӕринӕгтӕй у хъӕздыг, хъӕрмхуыппӕй райдай ӕмӕ адджын гуылтӕ ӕмӕ нуазинӕгтӕй фӕу. Скъоладзауты сихоры меню ӕвзарынц ныййарджытӕ, уыдонӕй хуыздӕрӕй чи зоны, сӕ сывӕллон адджынӕн цавӕр хӕринаг Я бы бахӕрдзӕн. хотела, чтобы коржики Фӕнды мӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ӕппыныдзухдӕр кӕной адджын гуылтӕ. Саби йӕ цаимӕ зӕрдиагӕй бахӕрдзӕн. Менюйӕ айсин рагу сывӕллӕттӕ йӕ фылдӕр хатт ӕнӕвнӕлдӕй ныууадзынц. Ӕмткӕй райсгӕйӕ скъоладзауты хӕринагӕй разы стӕм. У хӕрзад, нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ныййарджытӕ аргъ кӕнынц куыд хӕринаджы адӕн, афтӕ йӕ температурӕйӕн дӕр стъӕлтыл сывӕллӕттӕ 10 боны дӕргъы цы хӕринӕгтӕ хӕрдзысты, уыдон. Меню у ног. Фӕнысан дзы кодтой ныййарджыты фиппаинӕгтӕ. Айстой кӕсагӕй консурфыхонтӕ, сӕ бӕсты фых кӕсаг. Карчы фыдӕй та райдыдтой пылау фыцын, къӕдорӕй та адджинаг кӕнынц. Уый дӕр ног хуызы. Главная цель – это поедаемость, чтобы дети хорошо ели. Какие-то гарниры, такие как вареный рис, они детям не нравятся. Мы их исключаем, смотрим какое-то время, да, он не подходит, мы его меняем. Сейчас мы вот рис соусом карри заменили на плов. Смотрим на плов. Надеюсь, он больше понравится. Хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ сӕ цӕст дарынц сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ, се хсӕн ныййарджытӕ. С самого начала. Снысан кодтам сӕрмагонд къамис, йӕ уӕнгтӕ сты ныййарджыты комитеты минӕвӕрттӕ, не скъолайӕ алы къласӕй дӕр иу адӕймаг. Мӕй иу хатт къамисы минӕвӕрттӕ ӕрбацӕуынц, хӕринӕгтӕ фенынц. Ахӕм бартӕ сын радтам, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хойраджы хӕрзхъӕддзинад. Ныридӕгӕн бузныджы ныхӕстӕй дарддӕр ницы зӕгъынц. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ уыдон сты нӕ иумӕйаг пайдайаг куысты хатдзӕгтӕ. Дегустацийы кӕронбӕттӕны расидтысты ӕрфарст. Дарддӕры куыст рацараздзысты уый хынцгӕйӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ.